Абон Мамиаты Абон Мамиаты Олегӕн республикӕйы цӕрджытӕ загътой фӕстаг фӕндараст. Ӕвдӕсӕм майы батальон «Пятнашка»-йы командӕгӕнӕг Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕмард. Донбассмӕ Мамиаты Олег ацыд Киевы змӕстытӕ куы райдыдтой, уӕд. Хӕцыд ӕфсӕддон хайад «Восток»-ы ӕмӕ архайдта бирӕ хӕстон операциты. Уый фӕстӕ Мамиаты Олег сси интернационалон къорд «Пятнашка»-йы разамонӕг. Къорд хъахъхъӕдта Донецкмӕ хӕстӕг тӕссагдӕр ран. Абон Мамиаты Олег йе нусон бынат ссардта Хъайтарты аллейы Дзӕуджыхъӕуы хуссаргӕрон. Саударӕн мадзӕлттӕм ӕрбамбырд сты йӕ хӕстӕджытӕ, йӕ хӕлӕрттӕ, чи йӕ зыдта, уыдон. Олегимӕ ӕз базонгӕ дӕн уым, Донецкы. Олег йӕхи равдыста, куыд Ирыстонӕн сӕ хъайтардӕр лӕппутӕй иу, афтӕ. Сӕмбӕлди, уыцы хабӕрттӕ кодта. Уӕлдӕр никуыдӕм йӕхи иста, иннӕтӕй уӕлдӕр. Лӕппутимӕ иу рӕнхъы уыди. Йӕ бон цӕмӕй уыди, не ппӕтӕн дӕр нӕ бон цӕмӕй уыди, уымӕй сӕм кастыстӕм. Что Олег фӕндыдис йе уым баззайын.